kanti Theza abafana laba babe bendidelela kumbe babenza njani? Senhle ukuthi abafana laba babe bemvalela ifuna ukuchamile phela mina ngeZimbabwe ehlaniphile eSouth Africa lonke yafule ngivele ngathi-ke kuqala abafana bengangicabangeli ngoba lokufanyana komXhosa lokhu yiyo ngathi kulamandla yafula vele ngibachaye kuqala abafana laba abanye abona ukuthi mangababamba kuqala bangabekela chance abavalele ekoleni ngibahinye dodi impela phi athi ngenzama ukuchama unxiba lambona ukuthi ihamba kanjani. Fala putazi fala kulento yamphathi kahle la nyabe ngikhubazika fa antu akhumula ngutshela ukuthi abafana ababengihlasile umfana omXhosa lo lamandla nomlumngalo wakhe la manje abemfuna ukuplala ukuthi umplalise ukuthi mbalanda njani abafana mbathe iqala mbachaye mbayimbayi man wona Theza ehlanganisa izinkabi lapho Theza nyabentshisela bemvutha amalangabe Theza man mntamama nyakuthi yabona ke manje icebo selihlangile atsho ithi mina ngihambe nganye ubamba amachibuku nje loba isiphuzo siyini nje sibe sibili mntamama umfana lo ngifuna ukumkhathaza Theza ngibe mbona ukuthi iplug lami labe lihamba lezi demon ngithi ngihambe Theza. La kinchinja yawenje ukuthi sesemvuyile kinchinja abantu ntamama asibulathini wazothanka nathi siyaphuza wenye asiphuze kodwa la ndoda yabomfanela lo jinja amazi ujinja akuswela lwabo umkuka namabhansi akhe la lambamba phela mama seyidlile mfana nchawa sana mafusana lo utshela insizwa le ukuthi utshwala ibuthingi le insizwa lenza ukuthi ayithenga utshwala le mafusana ayithenga utshwala indoda le asilathi mntama yawushaya umfana lo yela nyabe ngumenzela mbamba yathi akulenye insizwa la emfuna ukuyibamba yomXhosa ingijwayela kumbi ikhulapha Theza awuyazi mfana lo mbamba ngama mntamama nganga fulo kumthinda strong ngimuchaye siyabe speed umfana uyabehlala lapha Theza khona awuda kulankinga athi la mvele yabo ngihambe nyobula ukuthi phela la uyajola nti yamele ngivele ngithabisa umama endlini hayi madoda akulankinga nje lesale liphuze kahle bantamama nje bembonge kakhulu. yazi asikho right nomuntu wami kwenziwe ne cinga ukuthi surprise ngonqawo amachipchip ngithi la leke sino love yazi uzayithanda my love ndibangela Ability. Hello. Unjani? Nxa. Ndavuya kaloku umuntu wami bayibamba ifoni yami. Jonga manje ngiyacela muntu wami ngicela uzaphe insimbini manje. Sesibhizi kancane manje. Into endiphathele yona. Namana. Okay, ngizobona ngiyezi. Kodwa ngeke ngihlale ne. Hi, Mom. Oh, thank you. Thank you, Miss Homie. What? I'm right. Yeah. Don't tell me she's surprised. I'm getting surprised. Get it to me. I go buy should be surprised. Ta-da! Aww. That's so sweet of you. Yes. Thank you.
Ngithole nolaphenji ngiyabonga ne. Yandazi. Ngiyakwazi umuntu wami. Yeah, sure. Love is so great. It forgives our wrongs. Asho yawuzwa lokho manje. Jonga manje. Sisathetha ngoforgive. Cela inkolelo manje ayizokulunga. Yonke manje into Lo khambulwa nawana kunkambayi nani ngishiyani. naleyo ungayibala kodwa eyona ingundoqo leyo baningakwazi ukulinda ngifune ngekani understand so ngiyalinda ngifuna yazazi izizathu Ciao la dit la kofa. Nyoko we la dit.